Ibali lam liqala ngo-2014 29 Novemba, umhla kwakusweleka umyeni wam esitsha nendlu eKhayelitsha. Ndandisestendini sam ndithengisa amagwinya nenyama. Istendi sam sasihamba kakuhle kakhulu. Kwafika abantwana abaninzi besithi indlu yomyeni wam iyatsha. Ndayojonga ndafika isitsha nyhani. Ndabuza kubamelwane ababenceda ukucima umlilo ukuba uphi umyeni wam. Bathi ebebaxelele ukuba uza estendini kum. Ndabancedisa ukucima umlilo. Xa sigqiba ukucima umlilo, saphakamisa amazinki. Kulapho ndafumanisa ukuba umyeni wam wayengaphakathi ngoko indlu isitsha. Ndandilila ndimbuza ukuba ufele ntoni, kutheni engakhange andikhwaze ndizokumnceda. Akazange andiphendule kuba wayeswelekile. Kulapho ukusokola kwam kwaqala khona, ngoba zange ndikwazi ndiphinde ndikwazi ukuya estendini sam kuba ndandilungiselela umngcwabo wakhe. Kuba ndandingaqinisekanga ukuba ngumyeni wam lo utshileyo, kwanyanzeleka ndenze i-DNA test kunye nabantwana bam abathathu. Kwakunyanzelekile senze i-DNA test kuba yayingekho enye indlela esinoqinisekisa ngayo ukuba nguye lo utshileyo. Sayoyenza eTygerberg Hospital. Yayibiza i-1500 umntu ngamnye. Sayiphinda izihlandlo ezine kuba yayibuya neziphumo ezingekho ntle. Ndandibhatala qho sisiya. Ekugqibeleni zabuya zisithi nguye. Emva kokuba umyeni wam engcwatyiwe, mna nabantwana bam nabakasista wam sasokola kakhulu. Ngenye imini ndafumanisa ndine-200 rand epokothweni yam yokuthenga ukutya kwethu sonke. Yayingekho enye imali kuba mna nosista wam sasingaphangeli. Ndaya emaSomalian shop ukuba kwakukufutshane. Ndafumanisa ukuba ukutya kubiza kakhulu. Ndandingenamali eyaneleyo ukuthenga ukutya ndandikudinga ngokhona ukuze ndityise usapho lwam. Ndandiyazi ukuba ndizofumana ukutya okuninzi ngemali kwaShoprite. Ndaya ndathatha isigqibo sokuba ndiyokuthenga eShoprite ukutya ukuba babe nezipeshals. Kwakukude kakhulu kwaShoprite. Ndabona kunyanzelekile ukuba ndiye khona ukwenzela ndifumane zonke izinto endizifunayo. Ndandinothatha iteksi qha kwakuzawunyanzeleka ndithathe kwakule mali. Ndathatha isigqibo soba ndihambe ngeenyawo. Ndahamba ngeenyawo into engange-hour enehafu ndayofika khona. Ndathenga ii-5 kgs, i-5 kg yerayisi, i-5 kg yeflawa, i-5 kg yomilimili, ikhaphetshu kunye ne-750 milliliter ye-fish oil ne-beef stock. Ndaphinda ndathatha i-hour enehafu ukugoduka. Ndandiphethe ii-plastics zokutya, ezinye ndizithwele entloko. Zazinzima kakhulu. Ndandihamba kabuhlungu kuba umlenze wam wawubuhlungu. Ndandidutyulwe emlenzeni kwiminyaka embalwa engaphambili. Ukutya kwakonele iveki enye. Kwanyanzeleka ndicinge ukuba xa kuphela ukutya mna nabantwana bam sizotya ntoni. Emva koko ndaya kumeza ndamcela ukuba andiboleke imali eyi-500. Wavuma wandinika imali. Ndathenga i-10 kg yeflawa, i-2 litre ye-fish oil, i-1 kg yeswekile, ityiwa, iyisti kunye negesi. Ndaqalisa ukwenza amagwinya ndathengisa estendini sam. Ndatsho ndakwazi ukuthengela abantwana ukutya kwakhona ngemali yenzuzo endiyenzileyo. Kwabakho umahluko omkhulu kum ukwazi ukuba abantwana bam bazolala benento yotya eziswini zabo.